Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te enna uggwá ador bái sual gorí aiccé. Te onoráre incállah añí buzái dim, onorá fúniban. Te zibá niki Iranor Prime Minister Raisi asé, íba OIC meeting or mazé zaiyóre hoódde, ze niki Islamic dec ókkol asé, ítarar leader ókkolore hoódde riya. Hoódde añárattún mane ki historic zin asé, raza wang mozin zin asé, historic mutafek añárattún luwa foribó, añára mocuwara gora foribó, Folostinor elakar mazé zin niki soler, inor babot añárattún mocuwara yó luwa foribó, gora foribó. Aró hoódde endilla civilian ókkolore mara, ar bum mara hospitalor mazé, in ekkán bóle foricot ói, ót gora zai, asé de endilla ekkán Israelor crimes en hoór Gazar mazé. Aró hoódde sátti báiye, aijja añárattún mocuwara gora foribó, faisala gora foribó, hon side loi añára ki gorim de, otoba hon side loi ítara tíaibó de, hon side loi keén gora foribó de, yíanor mocuwara gorim. En hoi zanat diriya. Onorá bout dhikká loit faribán. Hoódde sátti añára aijja hámaka añárattún mocuwara gora foribó, hon side loi ham gorim, hon side tíaim, hondilla gorim. Yían hoódde sátti, buijjón né? Stand on mane kiyá buzáit saidé. Aró hoódde sátti US zibá asé íba uggwá modot goróiya hoilé hoó, sáñt doiya hoilé hoó, toi fúañti ham goróiya hoilé hoó, te na tará sáñt diya na. US hoódde íba uggwá sáñt diya, Israelor uggwá modot goróiyar bútor, yíanor Israelor zin crime ókkol soler, inor modot goróiyar bútor US ó goilla asé hoódde ri. Aró USA endilla beca beci bodda bodda zin niki military hoilé hoó, zin niki military endilla fight goré de, arms ókkol asé, áriyat dóijje de zendilla ship ókkol di felar Israelor mazé daily basis ókkol mazé, cúrur cúrur mazé. Te héndilla aró hoódde sátti zibá niki seven atomic bomb asé. Te seven atomic bomb zibá asé, íba aró beci durotto táiyore hoilé hoó, mazé maijja tákile hoilé hoó. Héndilla mazé maijja durotto táiyore héndilla bomb íbare, héndilla bomb inore dháler, félar, maincór uore, e manúic gunor uore, Gazar manúic gunor uore íba félar, en hoódde sátti ri. Seven atomic bomb zin asé, inore marer en hoódde ri Gaza City r mazé, baittat. Toi in to hoiyé diya, Iranor demand kiyólla hoilé, ere giyar mazé, ek lombor mazé hoódde attack ore stop gora foribó. Ceasefire hoódde íba ówa foribó. Gaza City ttún tuli féla foribó, zin gate óijje, inottún in tuli féla foribó. Ar modot ókkolore foóñsa foribó, hámica. Te dui lombor mazé hoódde Israelor fous zin asé Gazattún eli zaga foribó. Tin lombor mazé hoódde Israelor hámaka boycott gora foribó. Boycott mane Israelor malfottor zin niki oinno bidecor mazé otoba honó ekkán sis bebecca endilla duniyar mazé soler, hínore boycott gora foribó. Yar fore aró hoódde Israelor fousore hámica aró terrorist hísabe zana foribó, sina foribó, alamot raká foribó. Onora bout dhikká loi faribán. Te aró endilla continue attack goródde inore talukot asé de. Héndilla Muslim ókkolottu hámica ki gora foribó? Héndilla am ókkol, hátiyar am hoilé beca beci mani asé. Am hoilé ítarare hoó ze tará hátiyar dóijje de hoó. Hátiyar dóijje de ítarare am buli hoó. Te héndilla mane hoódde sátti fous ókkol Folostinor mazé hámica foóñsa foribó Muslim dec ókkolottún, en hoór. Te yar fore zaiyóre ziyán niki fañs lombor asé, fañs lombor mazé hoódde riya aró war criminals, zin niki war criminals, zin niki war ókkol goródde asé. Héndilla dóro Bormar Min Aung Hlaing, te héndilla Netanyahu, te ítarare hoódde war criminals zin ókkol goródde asé, ítarare hámica kucíce táka foribó, kucíc gora raká foribó, ítarare rakíbolla buli hoódde, foóñsaibolla buli international court or mazé, en hoór. Te ziyán niki sustainable solution asé, yían óilde bóle ekkán foricot ói, ekkán foricot ói zana hoilé hoó, establish, yían óilde ekkán Palestinian state. Yían ekkán Palestinian state bana foribó. Te ziyán niki doriyattún loti hál foijjonto, doriyattún loti hál foijjonto yían ekkán mane ki Palestinian state bana foribó. Aró en hoito sar, aró Israel hoódde yían ekkán mane ki dec, yían ekkán ziyánottú niki nuclear ókkol program ókkol ar nan mane ki nuclear ókkol program ókkol supervisor no goré endilla international organization ókkole. Supervisor, zin niki supervisor ókkol asé. Héndilla mane ejazot noóile hoó, noóile bodda héndilla ki nái de. Ejazot nái de, noóile ar nuclear programs ókkol maribólla héndilla nái de international giya ókkol ejazot no de. Héndilla hoilé hoó. Te báiyain, onora zodi héndilla onorare buzái no zani dóile, onora maf gorí diban. Ar zodi ki kessú búl óiye dé óileyo onora añáre hoi aiban, añí incállah mumkin thík goríyum. Te onora añí zeddúr buzái faijjí eddúr incállah dua goríban, mumkin óile aró zodi onorare hóbor fai dile incállah onorare aní diyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.